Rimchakso sakantikon ia Crash Football channel-ona, angni bimingan Crash Football. Da·alde saksa A·chik comedian ga·sugipako, uko sketch ka·na am·enga, uni bimingan Semnath Sangma. Bia angko salna gita request ka·ahamo. Uni gimin anga request ka·anion salna gita ku·rachakaha. Indiba indin saljamo bia angna chonarima giprangko kal·ataha. Uni gimin anga kusi ong·e salataha. Hai joljol video-ko niangna.